2021 hk'awꞈ March ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 21 te leh 22 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui yonˍ leh nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, maˇ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ te piˇ ve hk'e, nawˬ hui te hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ-e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo ca ce loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'o, nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Beˍtaˍniˆ hk'aˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ ca mawˬ leh, ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh, awˬ shiˍ maˇ k'awꞈ nawꞈ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˆ cehˬ chi suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te ve le k'o, maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve chi ve aˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka nehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ nawˆ shiˍ keu taˍ ve hk'awꞈ lawˇ nyiˇ maˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ nawˆ shiˍ keu peuˬ leh teˇ maˬ lehˬ awˬ daꞈ daꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ shiˍ k'ai shiˍ htaˇ kaꞈ, teˇ nyi gaˬ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve maˇ nawˆ shiˍ hk'awꞈ lawˇ hk'a shuˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo cawˬ haˉ ve lehˬ, maˇ nawˆ shiˍ maˇ daꞈ-o ve awˬ kuiˉ awˬ behˬ htaꞈ awˬ chaꞈ awˬ chiˆ teˇ hpaˍ cawˬ haˉ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'e le kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui hk'a shiˍ hk'a lehˆ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ nawˆ cehˬ chi htaꞈ hkeu piˇ deˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ a ve le k'o, yawˇ lehˬ maˇ nawˆ cehˬ suhˆ cehˬ htaꞈ awˬ lonˉ ma yawˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ oˬ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ laˇ k'o, chi ve lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˬ htoꞈ ma taw maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ hkeu piˇ deˇ piˇ leh suh tuˬ te piˇ ve le k'oˆ ve nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kaꞈ hk'a biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve a naˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ gu na-e piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw maˇ heˆ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ kaꞈ jehˇ tuˬ yawˇ te g'a taˍ ve yoˬ. Suh-oˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, kanˉ chi htaꞈ te g'a ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tiˉ meh awˬ cehˬ kaꞈ suh tuˬ nawꞈ k'ai tuˬ te g'a ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ k'o awˬ cawˬ le k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a k'o, awˬ hpaꞈ nawˉ ehˍ te ve pa taw, chi ve lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ leh awˬ hk'aw hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ a ve, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ a ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha a loˍ maˇ te. Nawˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh, awˬ htaꞈ hoꞈ ha ceh hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ chehˇ a pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hkeu tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, g'awˆ baˬ tuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo teh ve mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ tuˬ yehˇ maˇ g'a ve k'o, chi teh k'o awˬ peuˬ taˆ ceh yoˬ. Yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o g'awˆ baˬ. Chi pa taw nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a-oˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hk'e yoˬ. G'uiˬsha yuˬ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ leh awˬ hk'aw hpawˇ maˇ daꞈ leh yehˇ caˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ, awˬ hk'aw hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ hui bon lawˬ k'o, lawˬ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ te, nawˬ hui bon lawˬ k'o htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ te, bon lawˬ k'o hk'aw chi teˇ shiˍ yaꞈ jiˆ tawˆ e tuˬ kaꞈ, jiˆ tawˆ e k'oˆ kaꞈ jiˆ tawˆ e g'a ve, nawˬ hui bon lawˬ k'o maˇ hpehꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai g'a ve yoˬ. Bon lawˬ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tcuh g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o, pa k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve lawˬ ve hk'e le pa k'ai ve, laiˉ ceuˬ pa k'ai ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 12, ka naˆ 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ chi aꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve, nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ bon maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve. Pawˇluꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shaꞈ yawˇ htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ma, ngaˬ kanˉ te haˍ jaˇ naˉ hteˇ k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ te haˍ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ma k'oˆ le, g'aˇ nuˇ kuiˬ chi htaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ baˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ keu leh awˬ hk'aw leh, uiˍ ve kanˉ k'awꞈ te g'a tuˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh uiˍ ve kanˉ k'awꞈ te g'a tuˬ, G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ le Geˍseˍmaˍniˆ hkawˇ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ, ponˬ k'ai g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve a loˍ k'o, ponˬ k'ai gaˇ ve, shu tiˇ pehˍ laˇ ve maˇ hkanˍ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ, g'a hkanˍ ve. Oˇ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ pa k'ai k'oˆ ve chaw yaꞈ sheh Pawˇluꞈ hk'a shuˍ yoˬ naˉ. Yawˇ, Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ ve, yawˇ ve a naˍ yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh a naˍ maˇ yuˬ baˬ piˇ, a naˍ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh uiˍ la tuˬ k'awꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh jaw hpaweh k'o hpaweh ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ jaw hpaweh haꞈ yuˬ leh aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve taˇ leuˉ. Maˇ nawˆ cehˬ hpehꞈ k'o, maˇ nawˆ shiˍ g'a nawꞈ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Awˬ shiˍ ceh, awˬ shiˍ nawꞈ, awˬ hpaꞈ ceh daꞈ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha ceh daꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hk'aw hpawˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hpaꞈ ceh k'oˆ ve chaw, bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve le, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve, chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hpaꞈ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ ve, bon yehˬ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ, a lo hpu taˇ kaꞈ maˇ jaˇ, a lo chaw kaꞈ heuˆ jaˇ, a lo kanˉ uiˍ ve kaꞈ le te g'a jaˇ k'oˆ ve chi, chi ve awˬ hpaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ca nyi la ve htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ a tcuh gaˇ le. Bon yehˬ uiˍ ve daꞈ ve hpu taˇ hehnˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le, ciˉ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ chehˇ ve, k'o G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ naˆ tcuhˉ leh te chehˇ ve, chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ k'o ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ chehˇ ve, ha k'aˉ daꞈ ve, ha k'aˉ daꞈ ve, nyi ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma kaꞈ nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ oꞈ yuˬ g'a puiˉ ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ baˬ lo cawˬ ve awˬ hpaꞈ daꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve awˬ cehˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ awˬ cehˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ naꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ hk'a lehˬ nawꞈ ve a pehˉ meuˇ te hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ceh cuˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nawꞈ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma pa k'ai kaꞈ, 12 ha pa cawˬ k'o, 12 ha pa hk'aˬ htaˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ hk'e haˍ k'o sha maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nawꞈ tuˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkeu piˇ ve awˬ lawn, maˇ nawˆ cehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ awˬ to chi awˬ hpaꞈ ceh hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ g'a nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ hkeu piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui htawˇ hkeu ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha chi ve awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ hkui awˬ chehˇ awˬ cawˇ paw hpehꞈ ve, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ g'aꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve law. Maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui piˇ ve htaꞈ awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha htaꞈ ce te leh awˬ hk'aw hpawˇ lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ hpaꞈ ceh nawꞈ leh, awˬ hpaꞈ ceh cawˬ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ cawˬ k'o teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ law. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha nyi sha ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawꞈ chehˇ htaˇ awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nyi leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, shu awˬ pon awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve, leuˉ leh chiˇ miˬguiˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.